Tanielu.Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua le ko itula. Ua mai ai ona tō lau le whai unga whamsinonga maulunga po le tu le whamsinonga o whainga palota. E pe ona ia le palota le titi le tu malo vai maunga tolu. Ia ma tō lau wai e le Fionga Justice Clark. Ia le whai unga i le so o le tangi a le situ whaasanga i le situ. Ia pe whaasanga fo i le whai pule maana malo le sunga lau timu ia. O le whai unga le ua iai ia uwha lea ngai na umar whamsinonga. Ia le tangi a le tu tangi whapena fo i le tali mai a le tu te te. Ai o se atoanga le nei. Ia mai le whatalanoanga ma le Fionga le whai pule le sunga lau timu ia. Ibi ngai tu mau le tua tanga veia. E whaftai le tua ua mai ani wha moi moi. Ia e me se fo i o le ngata vota po i ngā le tu malu. Ia e whapia po si tatu o tunu. Ia me se voi o nei a inga ni pa i o lo whainga gwen. Ia i sa tapu po i ni wha moi moi. Te le po i le sona. Te le sona ua mō moi po i le mea. I le ngata i le mana malama ti le tu la fomu. O tau paro. Ia e whapia po i lan ta penanga o wha moi moi whapene. Ka whapia to tu la i lumana. Ia mal to inga me taun fai fo ie vo ie to inga me o to tu la i lumana. E te le lan le sona me whapene. Ia le ngang whaftai ia. Ia le ngona whatau wa ai mo le tu. Whaftai le tu le ngang taru si e le tu malo a. Tua me se pa i o lo whinga. Luenga e me se ona i o wai. O fo i ma la tu ma lang lang ina ni whamon. Ia le ua ai mal mak. Ia le tu. Tu ma wele. Sampai le fina ngalo le whamisinonga le na whai. E le whamau lia toa ingo le tangi tau whango. Ta whasanga i rau whio. Ona i le ai mani mau. I tūlanga vo le i au au te tele. Whamau ni ai. O le fwoi mai fina ngalo le whamisinonga. Sa le tawana au mai al tangi le. Ia e peo tūlanga nai le umanino mai i whai unga whamisinonga. Ia wai le nā tia. Ta ia whamisinonga whapia na tūlai mai i whainga paro te tele. Ia o le unga lea. Ia peo i la le whaawai ai la le maule au mai i whiunga li whamsino. Sa le taunu toi o mai uta uku nei o nao le sa whai ngō. Ia whai umane. Ia mantua hoi o tanga vea mea i on le tau whamsinonga. Ia le vela ua sa unau malino whiunga i li whamsino. Ia le taunu toi o mai i toi ngam ta uku i rungo whamsinonga. Ia man whamtana o mai maua te mea whamsinonga. E so piri ngaro i le tapo inga le tumalo. Ia e langona whatawa. E langona whatawa o la Ia te mo tua ia ni se ko tapo inga se tu malu. Ia le ko mo mo ina to mo le mu ia le tu malu ta pilanga mai. Ile nga te vai so fa nga solo linta. Ia va pe huila le so ina mo la ule. Le ko tu mo le o tu malu ia ta pa o i malu. Ko mai o le tu malu o ai fa tu mo se fa ko o ai nei fa nga. Ia to mo ia ni ka mo mai una fa ka ba bi ia le tu. So piri ngaro o lai tu le manuia na tu mata o foi na whasanga i rau whionga i whaipu. Ia e mo fa malo o yuso e sa ma. Ia me se ko lai tu. Ia man tua pe ono tau tala fo ni te me kan ni me se ko no mai fa nga pa. Ia mai tua pa le vai mo mai i le tu ko me va be. Ia e nga ko me tu ko e to e da o ine mo ma ko fa mo la ngai mo na ia me fa malo le whionga sa ma o lo jis ia pe na fai fo. Tau tala mo mo ta lo ta mo Ia o mo ko na pilo i fai mata. Abi uta ia mea. E mata usangai e tia e mata utumalo. Inisi tala, toi lua masina o lo to toi no sa loto loa lea o le malanga sia tua Tanielu.Samoa i ele pa ia o Leilua. E au noa ma se toi talo sangaina o se visa, peitai. E mana o mia lava e Samoa no whaamalia ia inga whaale vau malo. Po o visa e so po ia atua i isi atunu o le lalulangi. Whaato ao o se asia singa i le nupa ia. O le whiangainga lea i le vao le malo i Leilua.Samoa. Ua savali le 5 tausanga talu o na sainia. E le pāle mia o le nāta imi putua nai tu le epasa i le malia le ngau i Jerusalema i le lua fesfulvalu. O le masim nana te anei o Aprila. Na maua mai ai se whaamtalanga alo ia mai le ampasa o Leilua. Ua mai anga o inga whaaloto i fale. E whaatanga ai o na malanga siasiatu Tanielu.Samoa i Leilua. Manofua i le silia le tolu masina. O le umi fo ile na, o le taimi masani o lo ave le malo Samoa i tangata e asia sima ilu tātua tunu. O Leilua sa se furulima ia ia tunu o lalangi sa amaila tau soani fo mai ina ua pesia Samoa i le misela o le lua fesfuruiva lua o. Fata si ai ma o ngai matata ese e pe o soifua maloloina
tau mawhata tau, whaatoanga whaapisinisi, whaamalo si au I tamaita I maisi. O le luafes fuluvalu na alwaile malanga whaaptua tu stalo Pasifika, e se fulu tolu e au fiai ma Samoa. O le taimi mua fo ilea talo na tuto atasi Samoa wa alwai se malanga tangata whaasala lau o le Pasifika, e moli mawina le nuupa ia. Ai o le luafe lua, na alwai fo ileisi au malanga atu o le Pasifika moa o onga tau whaatoanga. E se fulu usufono atu ntanga aluenga o whaatoanga ma le ofisa susuenga whaasayentisi a Samoa na malanga ai. Sauno ai fo ile fionga le palemia le feilo inga masuya malo isala elu I Samoa nei. E talo si ai le manuia ma le anga inga iluma o le nei whaapaanga. Ua whaapa ia I le so le malu le kalesia whaapotuputonga Kirisiano Samoa I tuanai. O le sauninga o le whaapa ianga I le so ianga maasani le whakasa. O ana whainga mea lofa ma feilo ia eita ma whanau o le kalesia le umano le sauninga whaapa ia. Moli mawina le maewa tapenanga I whaalolonga o taalolo I le asona nafi. Ai o whaalolonga masani o nei fo I whaamoe te tele I tū maanga I whanua Samoa. Ua whetau le mai anu le malu e whakasa atua nai. Male amatai na ngā solo le fono tele whaaltau sanga le kalesia. I le aso sa nei mo le lua mai aso. Na saunoa I le sui o le autofunga ina o tātou whesilingia. O whaitau masina talu na ngā lulu e ai le matua o whaiva le tō whāsa o alo whaamanusa o tonga male ainga sal malama. O la tauwia na fili mai le kalesia na ua moli mawina le mata ina o isi fo I malu tāpua I sa o la tō whausia. E pe o le olo le atua le fianga o sa sina I savai ma maota uma o lo o sanga I maitai. O le malu le whakasa le fianga o paia. Malu e whakasa le fianga o whangai ma le mawhaitau lia o maota o ainga. Peitai o le taimi mua le wo fausia I le tō whāsa o alo whaamanu malana au tufunga se malu I upolu nei. O le matua o whaiva le tō whāsa o alo whaamanu sa tonga ma le ainga sal malama. E mai le fianga o sa maunga waito loa ma si usenga. O le aso o whaapa ia ma talalo ia I le isi fo ia na malu e whakasa le ua mai a male manuia le fianga o tuanai. Whape neilwa ia so taluai o tau mate lava po ai o le asiampini. I tau vanga whangotanga whaalewao malo. Na tali malo ai Samoa le Sikfa lua o lua tolu International Tournament. Ma ua vai aso ato ai nei talo na whaapaleina tau tai o le Yellowfin malo lato li Iwaa. Po al kapiteni Roy Lee I le siampini. Na mamoli fo le whaamalo I le team fua lua na tūlanga lua ma le team Real Cat sa tūlanga tolu. O le mitanga fo I mō tautai mai Amerika Samoa ia anite pia ma le double trouble li finau ma soo mai il tūlanga whā ma le tūlanga lima. Ai le o ngalo fo I le sao tautai taito tasi o ave fo I ail wha tau le awail wha moe e au fia le tack and release Bill Fisher Jared Williams le Blue Marlin Peter Silio na lapo a Ryan Simpson le tautai Silio na matua na iai Sepp Kolhase le tautai Silio na laititi Michael Levy le tamaita I tautai numera mua ya pafuti tupua. Ma le ali I tautai numera mua ya Jared Williams. O le kapiteni mawalunga Roy Lee. Mata ina fo ilang o le fionga le pale mia fia mia na mimta afa. Ma ila bale amtanga e oane I le tau au ina o whailonga pito ilunga I lima. Ma whailonga taito tasi. O le amana tua pea le neita longa I le tai. Ma whaaftai ai al pulenga le Sikfa businessi. Na langlango atu e peo le pia Concrete Products Limited, Samoa International Finance Authority, Taula Parages, Samoa Capella, Pacific Construction Samoa Limited, Samoa Tourism, Samoa Commercial Bank Limited, Trans Am, Tropo Fishing Adventures, Samoa Pacific Forum Line, Tanoa Stella Hotel, Le Well Company Limited, Le ANZ Bank, Hansel Electrical Engineering, NPS or National Bank of Samoa, Seb and Rene Sports Limited, Oceania Gas Limited, Eat the Kiwi Samoa, BDO Samoa Pen and Company, Swire Shipping, JB Lures, Petroleum Product Suppliers, Elaine's Quality Furnishing, Delicious Cake Samoa, Amor Resort Savai'i, Stevenson's at Manasseh, Gold Star, Bank of South Pacific, Bluebird Construction, Central Bank of Samoa, Pacific Aluminum, SL Engineering, Science Studio Samoa, SMI Hardware, Apia Marine Services Limited, Lucky Food Town Samoa, HJ Kyle, Plum Tech PM Engineering,
National Pacific Insurance, Farmer Joe, Samoa Return to Paradise Resort and Spa, Aliki Wholesale, Tomesina Island Resort, Beetham Brothers Enterprises Limited, Toyota Comtech Extra, Samoa, Radio Polynesia, Levasa Resort, Seafood Gourmet, Le Manumea Hotel, Sinale Reef Resorts and Spa, Samoa Loibol Car Accessories, Amanaki Hotel, Bluebird Lumber and Hardware, Lee Transport, Aliki Construction, Realm Store Limited, RMR Limited, Rasmussen Engineering Limited, Sivafi Entertainment, LA Painters, DMC Restaurant, Paddles Restaurant, Haven Samoa, Lean Supermarket, Samoa Coffee Roaster, Samoa All Things Sweet, Samoa Bistro Tatau, SAP, Apia Samoa Norwich Cafe, Samoa, The Pico Lamb, Delicatessen Bao Rasmussen, Amco Motors, Samoa Recycling and Waste Management Association, SRWMA, Dora's Dragon Fruit Farm, Coffee House, Spa Brick House, Moro JJ Hansel Electrical, Male CCK Samoa's Coffee. Male whaamoe o le pulenga le sikfalu o lua tolu e toi wheilua I fo I le sita longa I le tai o I luma. Lo Samoa Entertainment TV mai e pia mana Samoa le fo iaso, ha o poponga tai au I le lofo le tua whasoi fo ia.